Чӑваш Енре вӑл чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Унта авиаци техники валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ продукци, Европа шайӗнчи пахалӑхлӑ сӳнтеркӗчсем, энерги счетчикӗсем хатӗрлеме тытӑннӑ. Улатӑрти электроавтомат пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫул ҫӳревне 120 ҫул каялла хута кайнӑ Улатӑрти механика завочӗпе паллашнинчен пуҫларӗ. Кунта чукун ҫул транспорчӗ валли продукци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа предприяти 330 миллион та 300 пин тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Производство индексӗ 155 процентпа танлашнӑ. Михаил Игнатьев тӗрлӗ цехсенче пулса курчӗ, кунта ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫрӗ, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ, йывӑрлӑхсене татса пама шантарчӗ. Завода пысӑк хак пачӗ Михаил Васильевич. Республика промышленноҫне аталантарма пулӑшнӑшӑн тав хучӗ парса чысларӗ. Кун хыҫҫӑн вӑл электроавтомат пӗрлешӗве ҫитрӗ. Сӑмах май, предприяти Чӑваш Енре паян чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Хулара пурӑнакансен 10 процентне ӗҫпе тивӗҫтерет. Кӑҫал 533 миллион тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Производство индексӗ 99,4 процентпа танлашнӑ. Предприятире авиаци техники валли коммутаципе хӳтӗлев электроаппаратурине кӑлараҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнӗ продукци, Европа шайӗнчи пахалӑхлӑ сӳнтеркӗчсем, пӗр тата виҫӗ фазӑллӑ энерги счетчикӗсем кӑларма тытӑннӑ. Вӗсемпе строительствӑра, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра тата промышленноҫӗн тӗрлӗ сферинче усӑ кураҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑри предприяти-организацисене электроавтомат пӗрлешӗвӗн продукцийӗпе анлӑрах усӑ курма сӗнчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев канашлупа вӗҫленчӗ. Унта Улатӑр хулин аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Инвестици хывас тӗлӗшпе хастартарах ӗҫлемеллине, предпринимательсене аталанма условисем туса памаллине каларӗҫ.